Tere õhtust, on reed 19. veebruar ning aeg on ülevaadata Tallinna uudised. Tallinna Real kooli juures meenutati täna Eesti vabadussõjas langenud koolipoisse ja õpetajaid. Kas teie teate, mis toimub muuseumites öisel ajal? Öö muuseumis aitab sellele küsimusele vastust leida. Kohe kõigest lähemalt. 3 kesklinna kooli õpilaste ühismiitingul Reaali poisi juures mälestati vabadussõjas hukkunud koolipoisse ja õpetajaid. Vähemalt siin koolis me usume kindlasti riigi jätku ja oleme patriootlikud ja optimistlikud tuleviku suhtes. Uisuplatse on meil sel aastal nii palju, et uisutamisest võiks kujuneda lausa rahvusspordiala. Kuidas praegu see plats tundub? No ütleme, natuke nagu roveline on, aga ütleme esimeseks korraks on ma arvan piisav. Käimas on klassijuhataja teema-aasta. Jaanuari kuu parimaks klassijuhatajaks valiti 21. kooli õpetaja Ilmi Laur-Paist. Ma arvan, et kõige olulisem, mis üks klassijuhataja peakski jagama õpilastel, on motivatsioon. Ja minu klassijuhataja tal on palju seda meile jagada. Vabariigi aastapäeva eel meenutati traditsiooniliselt vabadussõjas käinud Tallinna koolipoisse. 3 kooli esindajad kogunesid Reaalkooli mälestussamba juurde ja mälestasid vabaduse kätte võitnud sõjapoisse. Tallinna Reaalkool, Jakob Westholmi gümnaasium ja Gustav Adolfi gümnaasium on igal aastal ühiselt meenutanud neid koolipoisse ja õpetajaid, kes vabaduse Eestis kätte võitlesid. Usk oma riiki ajendas neid toona ja peaks meid innustama ka praegu. Vähemalt siin koolis me usume kindlasti riigi jätku ja oleme patriootlikud ja optimistlikud tuleviku suhtes. Just sellepärast, et keegi võttis enda peale vastutust ja julgust, on meil täna võimalus elada enda riigis. Ja ka täna meie kõik peame võtma seda vastutust ja julgust selleks, et koos võidelda pandeemiaga. Tallinna Reaalkool saab tänavu 140-aastaseks ja ajalugu on siin sama suures aus kui reaalained. Ka siit koolist läksid õpilased vabadussõtta. Meie lapsed peavad sellest väga lugu, sest me õpime ka ajalugu ja Eesti ajalugu koos reaalkooli ajalugu. Ja selles reaalikas on alati lugu poisist, lugu vabadussõjast ja vabariigi aastapäev on see, mida sellel korral me kahjuks marmortahvlit ei saa meenutada. Me ei ole majas sees, aga selle eest oleme maja väljaspool. Me oleme õues, meil on 3 aktust. Sel aastal on vabariigi aastapäeva tähistamine Tallinnas tagasi hoidlik. Salme kultuurikeskuse trepile esineb kell 4 Tõnis Mägi. Pirita kloosti varemetes annavad kontserti Ivo Linna ja Anti Kammiste, Kaire Vilgats ja Paul Neitsov, Ott Lepland ning Pirita majandusgümnaasiumi õpilased. Nõmmel tuleb tantsu- ja laulupäev, mis algab lipu heiskamisega kell 7.32 von Kleeni kuju juures. Peaminister juba hiljuti ütles, nagu, et võib-olla see aasta on selline, kus on kõige targem siis tähistada kodus olles perega ja siis päeva lõpus pidu sellest väiksemaks ei lähe. Käimas olev õppeaasta on pühendatud klassijuhatajatele. Nimelt valitakse iga kuu välja parim klassijuhataja. Jaanuari kuus sai selle tiitli endale Tallinna 21. kooli kunstiõpetaja. Tallinna 21. kooli 9. C-klassi 3 aastat juhendanud Ilmi Laur-Paist valiti jaanuarikuu parimaks klassijuhatajaks. Paistes silma innustava ja toetava klassijuhatajana. Õpetaja Ilmi enda sõnul on oluline tekitada lastes usaldus ja olla positiivne. Siis saab toimida ka vastastikune koostöö. Oma õpilastega tegutsedes pean silmas helgeid mõtteid, et neile sisenda seda, et nad on väärtuslikud. Neil on nii palju anda, et kõik see tuleks esile ja samamoodi ma pean neist väga lugu. Et ma mäletan oma kooliajast õpetajat, kes teietas õpilasi, mis oli tegelikult väga väärikas ja siis ma ise üritan samamoodi neist lugu pidada, neil anda vastutust. Klassi vaimu hoiavad kõrgel ka mitmed ühised ettevõtmised. Koos arutatakse olulisi teemasid, korraldatakse ka näiteks kunstinädalad. Hiljuti valmis klassi ühistööna väike filmike. Kuidas te ise loomustaksite oma klassijuhatajat? Hästi, hästi avameelne ja hästi, tal on hästi palju motivatsiooni jagab ja see on nagu just see kõige tähtsam, mis teeb meie klassi ühtseks, et me nagu saame, teeme hästi palju koos asja ja nagu ühtse klassine, et ei ole nagu
siukest laiali valgumist, et igaüks teeb mingisuguseid oma asju kuskil nurgas nokitseb. Ja eriti selle distantsõppe ajal on see väga-väga oluline, et õpetaja jagaks sellised häid ja motiveerivaid sõnu õpilastele, et nad ei annaks alla. Klassijuhataja teema aasta Tallinna koolides on pühendatud klassijuhatajate töö väärtustamisele. Koolid saavad iga kuu välja pakkuda oma kandidaadid, kellede seast valib Tallinna Haridusametikomisjon välja iga kuu parima klassijuhataja. Klassijuhataja roll on, ma arvan, et üks tähtsamaid. Kriteeriumitena on seal ikkagi selline, ongi see individuaalse õpide toetamine, õpilaste toetamine, ühtsuse loomine. Nad on ikkagi sellistel rohkem pehmematel väärtustel. Et see aeg, kui klassijuhatajal on nii-öelda infokandja roll, see aeg on ammu möödas. Et infot saab jagada ikkagi kõiksugu teisi kanaleid pidi, et klassijuhataja on ikkagi selline töö inimestega. Selle ma sain detsembri alguses ja see oli hästi tore üllatus, et mul oli sünnipäev ja siis sain endalt oma portree. Kas teie kujutate ette, millist elu elab Meremuuseumi veealune maailm öisel ajal? Juba täna hilisõhtul on õnnelikel muuseumikülastajatel võimalik seda ise näha, sest ees ootab muuseumiöö. Täna toimub taas siin lennusadamas väga menukaks osutunud pereüritus muuseumiöö. Kui täna kahjuks enam ei tasu kohale tulla, sellepärast, et kohad on täis, siis jätke meelde kuupäev 9. aprill, kui muuseumiöö taas korraldatakse. Aga et lastele meeldib muuseumis lisaks ööle ka päeval, seda räägivad nad teile kohe ise. Mis sulle siin lennusadamas meeldib? Ma ei tea, mulle meeldib väga paljud asjad. No mis siin põnevat on? Kõik need laevad ja asjad. Sain teada, et igasuguseid erinevad mereelukaid on olemas ja selline elukas on nagu plankt on olemas ja igasugused sellised asju. Väga palju erinevaid loomise, mis saad vees elada. Muuseumi öö toimus eelnevalt 20. novembril ja osutus kohe perede seas väga populaarseks. Uurime, miks. Muuseumi öö puhul ütleks seda, et atraktsioon on ka muuseum ise. Muuseumil on öös teistsugused hääled. Muuseumil on võib-olla ka mõned muuseumi eksponaadid ärkavad ellu. Muidu võib-olla ka halve laev on teistsugune öösel, kui ta on päeval. Nii et ka siin on ja see näitus iseenesest, et eks ka siia tuleb üht-teist võib-olla väikseid lisandusi juurde, mida muuseumiööl inimesed ja lapsed saavad kogeda. Öö muuseumis seiklus veealuses maailmas pakub taaskord peredele võimalust ööseks muuseumi jääda. Ootamegi siis lastega peresid siia ja pakume sellist mitmekülgset programmi, et saab tutvuda näitusega Läänemeri maailmameres ja tundmatu ookean. Saab osaleda erinevates merelistes töötubades, saab vaadata kolme põrsakese teadusteatri etendust, saab osaleda samuti loosimismängus, mille peahuinna võitjatel on siis võimalik ööbida allveelaevas Lembit. Kes tänaseks pileteid osta ei saanud, siis järgmine muuseumiöö toimub 9. aprillil. Jää pakub lohutust ja rõõmu just praegusel ajal, millis e-sportida ei lubata. Üllar Luub tegi ülevaate Tallinna uisuväljakutest ja nende hindadest. Mõni väljak on lausa hindamatu, sest seal tasu ei küsitagi. Ilmselt siin Stroovi rannakõrval on kõige suurem plats, kus saab tasuta uisutada. Terve korvpalliplatsi suurne ala. Praegu pargis korvpalliplatsile loodud väljad leidsime üksiku uisutaja. Kuidas praegu see plats tundub? No ütleme, natukene krobeline on, aga ütleme esimeseks korraks on, ma arvan, piisav. Pirital on kõrvuti suisa kaks uisuväljakut, üks jäähokimängijatele, teine lustisõitmiseks. Uiskude laenutamine maksab 3 ja tund väljakul 5 eurot. Pirita linnaosa keelitab aga inimesi jõe jää peal käimisest hoiduma. Jõgijää on ikkagi voolav ja arvestades seda lume nii-öelda paksuse kihti, siis see on väga petlik, et võib tekitada tunde, kus inimesed arvavad, et jõe jää on piisavalt paks, aga tegelikult külmataat ei ole saanud läbi lume ikkagi jääd piisavaks paksuseks teha. Tasulistest platsidest on Nõmme uisupark ehk kesklinnast kõige kaugemal. Seal maksab uisulaenutamine 3 ja tund väljakul 5 eurot. Mustamäel on hinnad samad. Uisupark asub Vilde tee 69 mänguväljaku kõrval. Harju tänav uisupargis on laenutus sama hinnaga, mis mujal, aga tund väljakul maksab 7 eurot. Tasuline uisurada on ka Lasnamäel, Härma staadionil. Siin saab tavalised uisud 4 euroga,
aga raja kasutamine on vaid 2,5 eurot tund. Maasika tänaval on suhteliselt väike väljak, kus tritsudega sõita saab. Paraku tuleb siin leppida istumisega lumevallil, et uisud jalga panna. Seebi tänaval on väljak tehtud korvpalliplatsile ning siin on olemas ka pink, kuhu end jalanõude vahetamiseks toetada. Kui me Maasika tänaval uskusime, et seal on kõige väiksem liuväli, siis tuleb välja, et hoopiski Lastekodu tänava ühes hoovis on veel väiksem. Tallinn tegi talviste sportimisvõimaluste kohta õues veebikaardi. Tekiski idee, et paneme kõik kaardile kirja, kus saab uisutada, kelgutada, suusatada. Loomulikult on seal kirjas need, mida me ise teame ja need kohad, mida inimesed on meile ka teada andnud. Külmakraadid jätkuvad, seega saab end lumiste ja jäiste tegevustega lõbustada ka sel nädala lõpul. Eeloleval ööl on muutliku pilvisusega olulise sajutil. Puhub kagutuul 3-9 meetrit sekundis. Külma on oodata 10-13 kraadi. Laupäeva päeval pilvisus tiheneb ja kohati sajab vähest lund. Puhub lõunakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Külmakraadid jäävad 7-11 vahele. Pühapäeva öösel on pilves ilm. Sajab lund, võib tulla ka lõrtsi ja vihma. Puhub lõunakaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2-7 kraadi. Pühapäeva päeval on valdavalt pilves ilm. Sajab lõrtsi ja vihma, kohati ka jäävihma. Puhub lõunakaare tuul 3-8, pärast lõunal kirde ja idatuult 7-13, puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on vahemikus -2-+3 kraadi. Esmaspäeva öösel on valdavalt pilves ilm. Mitmel pool sajab lund, lõrtsi ja vihma. Õhutemperatuur on 0-7 kraadi. Esmaspäeva päeval on pilves selgimistega ilm. Kohati sajab lund ja lõrtsi. Puhub ida- ja kagutuul 8-13, puhanguti 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2-7 kraadi. Sellised olidki nädala viimased Tallinna uudised. Pühapäeval aga kutsume teid vaatama nädalasaadet Pealinna Panoraam. See on eetris pühapäeval kell 17.30 kanal 11. Tallinna uudised aga on taas teie ees esmaspäeva õhtul kell 18.45. Kaunist nädalavahetust!